Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra sayyidana wa habibana Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa summa rafa'ahu ila samaawatil ula summa ila sidratil muntaha summa ilal mustawa fakana qaba qausaini aw adna فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى والصلاة والسلام على النبي المصطفى والحبيب المجتبى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله wa ashabihil kurama amma ba'du. Bapak Pengarah Syahidah dan Cihajah Hamidah yang saya hormati, tuan-tuan dan puan-puan, para tamu-tamu Allah, tamu-tamu Rasulullah, tamu-tamu Nabiullah Daud alaihi salam, para tetamu Allah yang dirahmati Allah. Di dalam dunia ini ada 3 masjid yang sangat dianjurkan dan digalakkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita ziarahi, walaupun seumur hidup 1 kali. Terlebih lagi ada kemampuan kita berulang kali, ini lebih baik. Yang pertama Masjidil Haram, yang kedua Masjid Nabawi, yang ketiga adalah Masjidil Aqsa. Kaum muslimin muslimat, para tetamu Allah yang dirahmati Allah, kenapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menggalakkan kepada umat-umat beliau yang sangat beliau cintai untuk menziarahi Baitul Maqdis? Poin yang pertama, tidak ada batu yang terbesar di dunia yang bersumber daripada Al-Firdaus ataupun surga kecuali di Masjidil Aqsa. Batu apa kira-kira? Batu bergantung. Ini bersumber datangnya sebagaimana Hajarul Aswad minal jannah, daripada surga. Demikian juga Qubbatus Sakhra ataupun Sakhra, batu bergantung itu berasal daripada Jannatul Firdaus, daripada surga Firdaus. Maka kita berharap kepada Allah dengan kita memijakkan kaki di batu yang bersumber daripada surga, Allah subhanahu wa ta'ala memasukkan kita juga ke dalam surga Inilah salah satu hikmah kita diperintahkan menziarahi Baitul Maqdis. Poin yang kedua yang perlu kita ketahui, kenapa kita dianjurkan menziarahi Baitul Maqdis? Sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, putra terbaik sedunia, pembawa cahaya kebenaran, penyelamat umat, pembawa umat dari alam gelap jahiliyah ke alam terang benderang yang bercahayakan keimanan dan keislaman, diperintahkan oleh Allah pada malam Isra, wahai Muhammad, mampir dulu, singgah dulu. Di mana? Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan Isra dan Mi'raj mesti mampir dulu di Baitul Maqdis? Padahal Allah Ta'ala sanggup menerbangkan kekasihnya
live dari Mekah Al-Mukarramah ke langit yang pertama. Apa hikmahnya? Sebab Allah Ta'ala ingin memuliakan tapak kaki Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dipijakan di sebuah bumi, tempat para nabi-nabiullah yang terbanyak di dunia ini. Tidak ada bumi yang pernah dipijakan kaki oleh nabi-nabi Allah seperti negeri Palestina ataupun Yerusalem. Nabi Daud alaihissalam di mana dilahirkan? Di Palestina. Nabi Sulaiman alaihissalam di Palestina. Nabi Zakaria alaihissalam, bahkan Nabi Isa alaihissalam pun berasal dari Palestina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin Allah Ta'ala jadikan beliau manusia super hebat dan melebihi daripada segala para nabi-nabi yang lain. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan berkat, beliau singgah walaupun sebentar. Ini hikmah yang kedua. Hikmah yang ketiga, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu beliau Isra dan Mi'raj mesti lewat atau berhenti dulu di Baitul Maqdis? Karena di dunia ini tidak ada tempat yang dimuliakan Allah yang langsung berbetulan dengan pintu langit yang pertama kecuali Baitul Maqdis. Jadi kawasan yang betul-betul berbetulan dengan pintu langit yang pertama ialah Baitul Maqdis. Ini sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti Mi'raj harus dari sana, tidak melalui Singapura ataupun Banjar. Sebab kawasan ini kawasan yang paling dekat dengan bumi. Jadi kawasan yang paling dekat antara langit dan bumi adalah kawasan Baitul Maqdis. Ini hikmah yang ketiga. Poin yang keempat, keistimewaan Baitul Maqdis. Al-qiblatul ula, kiblat yang pertama. Setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra wal Mi'raj sembahyang 5 waktu, Allah Ta'ala perintahkan kepada beliau di waktu salat agar menghadap Baitul Maqdis. Dalam catatan sejarah kurang lebih 16 bulan, satu riwayat 17 bulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembah Allah. Kiblat beliau bukan Ka'bah tetapi Baitul Maqdis. Agar kita mendapat kemuliaan kiblat kita yang pertama, agar kita mendapat kemuliaan kiblat kita yang kedua, maka saya galakkan dan saya anjurkan bagi para tetamu Allah yang belum pernah sama sekali, niatkanlah, azamkanlah dengan azam yang kuat sebelum meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan rezeki dapat menziarahi Baitul Maqdis. Apa fadilat keistimewaan Baitul Maqdis? Di dalam kitab yang bernama Miskatul Anwar, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Man zara Baitul Maqdis muhtasiban a'tahu Allahu thawaba alfi syahidin wa harrama Allahu jasadahu 'alan nar. Barang siapa menziarahi kiblat kita yang pertama yaitu Baitul Maqdis, tujuan kita semata-mata mengharap keridhaan Allah, semata-mata mengharap pahala dari Allah. Allah Ta'ala akan memberikan anugerah ganjaran kepada kita. A'tahu Allahu thawaba alfi syahidin. Allah Ta'ala akan memberikan kepada kita
pahala 1000 orang mati syahid. Bukan main mati syahid ini, bukan perkara mudah. Jiwa dan raga, harta benda rela kita korbankan demi membela agama Allah. Bagaimana perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Detik-detik terakhir beliau ingin dibunuh. Detik-detik terakhir sewaktu beliau sembahyang di dalam hijr Ismail, Uqbah bin Abi Mu'ayyid, manusia yang kurang ajar ini, menaruhkan perut onta yang beratnya lebih daripada 10 kilo ke leher Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu beliau sedang sembahyang di waktu sujud. Abu Jahal memberikan ultimatum ataupun warning, barang siapa berani memindahkan perut onta daripada leher Muhammad, lehernya dan badannya akan terpisah oleh pedangku ini. Ini Abu Jahal. Tidak seorang pun yang berani memindahkan perut onta di leher Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali putri beliau yang sangat beliau cintai, Sayyidatuna Fatimah Zahra radhiyallahu taala anha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hampir pingsan. Air mata beliau berderai menghadapi ujian yang luar biasa. Inilah perjuangan, inilah pengorbanan di agama Allah. Tapi ada perjuangan pengorbanan yang tidak memerlukan peperangan, tapi kita mendapat pahala syahid, yaitu menziarahi Baitul Maqdis. Bonus Allah Ta'ala lagi, selain kita mendapat pahala 1000 orang mati syahid, wa harramallahu jasadahu 'alan nar, Allah Ta'ala haramkan terhadap api neraka menyentuh hamba-hamba Allah yang pernah menziarahi Baitul Maqdis. Siapa yang bercakap ini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangkah besarnya pahala yang Allah Ta'ala berikan kepada orang-orang yang mendapat rezeki melangkahkan kaki ke kiblat yang pertama ini, yaitu Baitul Maqdis. 1000 pahala mati syahid Allah Ta'ala berikan. Allah Ta'ala tambahkan bonus, wa harramallahu jasadahu 'alan nar, Allah Ta'ala haramkan jasad kita daripada api neraka. Api neraka para tetamu Allah luar biasa dahsyatnya. Api yang kita rasakan di dunia ini sudah beberapa juta kali Allah Ta'ala lenyapkan sebelum dijadikan api yang ada di dunia ini. Memang api yang ada di dunia ini daripada api neraka, tapi sudah Allah Ta'ala proses beberapa juta kali agar dapat sejuk. Tapi sekarang pun api tetap panas. Kita tidak akan sanggup menerima azab Allah. Maka perlu sebelum kita menghadap Allah, bentengilah diri agar diri kita diharamkan oleh Allah Ta'ala daripada api neraka. Salah satu benteng daripada api neraka apa? Yang pertama, menziarahi Baitul Maqdis. Benteng yang kedua, apabila Anda ingin mendapat keistimewaan Allah Ta'ala haramkan daripada api neraka. Ini pun yang kedua ya, saya tambahkan. Man shalla arba'an qabla adh-dhuhri wa arba'an ba'dahu harramallahu jasadahu 'alan nar. Barang siapa sembahyang sunat qabliyah zuhur 4 rakaat, barang siapa sembahyang sunat ba'diyah zuhur 4 rakaat, harramallahu jasadahu 'alan nar, Allah Ta'ala haramkan juga fisiknya daripada api neraka. Mudah bagi orang yang mendapat taufik Allah untuk membentengi diri dia daripada terbakarnya di api yang sangat kita takuni. Yang ketiga, 3 poin saya ambilkan di sini agar kita bentengi diri kita daripada api neraka. Yang pertama apa tadi? Apa tadi? Menziarahi Baitul Maqdis. Yang kedua apa? Barang siapa sembahyang qabliyah zuhur 4 rakaat,
sebelumnya, dan ba'da zuhur 4 rakaat sesudahnya. Haramallahu jasadahu 'alan nar. Allah Ta'ala haramkan juga jasadnya daripada api neraka. Benteng yang ketiga apabila kita ingin membentengi diri kita daripada api neraka, apa? Man baqa min khasyatillah haramallahu jasadahu 'alan nar. Barang siapa dia menangis karena takut dengan azab Allah, bukan karena cinta yang kandas. Jadi 3 poin inilah yang diharamkan oleh Allah Ta'ala daripada api neraka. Yang pertama, menziarahi Baitul Maqdis, Allah Ta'ala haramkan daripada api neraka. Yang kedua, sembahyang sunat zuhur qabliyah 4 rakaat dan ba'diyah 4. Dan yang ketiga, orang yang menangis karena takut dengan azab Allah. Orang-orang salih dulu kalau mereka selepas sembahyang tahajud, mereka kembali membuka rekaman tentang kehidupan mereka di masa lampau, tentang dosa-dosa yang pernah dia lakukan baik di masa muda. Maka air matanya pun berlinang karena takut azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, air mata yang keluar, air mata yang tertitis karena takut kepada Allah, ini menjadi benteng manusia daripada azab api neraka. Maka saya menambahkan lagi satu keistimewaan Masjidil Aqsa. Man ata min Baitil Maqdis umratan ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Barang siapa buat umrah dari Baitul Maqdis. Jadi mikatnya jauh sedikit ya, bukan di Jeddah atau di Madinah, tapi daripada Baitul Maqdis. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keistimewaan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunkan dosanya yang lewat dan dosanya yang akan datang. Jadi salah satu amalan, ada 17 poin yang menyebabkan dosa kita Allah Ta'ala ampunkan, baik dosa yang lampau ataupun dosa yang akan datang. Salah satunya orang yang mengambil mikat umrah di mana? Di Baitul Maqdis. Keterangan ini ada di dalam kitab yang bernama Nihayatuz Zain ala Qurratil Ain bagi Imam Nawawi Al-Bantini. Nah, inilah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan anugerah kepada kita kesehatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan kepada kita rezeki yang halal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan kepada jiwa kita jiwa yang cinta kepada Baitul Maqdis. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rezeki kepada kita, terutama bagi yang belum, sebelum kematian kita tiba, kaki kita Allah Subhanahu wa Ta'ala izinkan dipijakan ke Sakhah, batu bergantung yang bersumber daripada Jannatul Firdaus ini. Dan dengan berkat itu mudah-mudahan kita semua dimasukkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam Jannatul Firdaus bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf atas segala kesilapan. Wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.